abakoraniye ngahanda babaze baramaze kuducanishamo, baramaze kutuvangura bafatiye ku bwoko, ku butunzi, ku bukene, ku gitsina. Baramaze kutuvangura cankwe ho hari batirirwa yuko ari bo bari nzanye y'amarere, inkwezi y'amarere, baramaze kutuvangura gutyo. Tega amatwi kino gikino. Sogea. Bakonde bote hapa. Ana mazuru manini? Wajirani wengine hana. Bakonde kama kidogo. Ana tutura. Anishigana. Baso mi bote hapa. Al, mwikale chini. Muviringite. Aseme baso. Musimame. Bila benyabi somi hapa. Bikasi ndonge bete ndio. Anapiti sura nini? Wajirani waje maho. Anapiti sura. Wajirani sirana. Ule wasura kidogo mwe. Ibiti baraka hana. Bakongomani bote hapa. Bakongomani batika ndio. Bakongomani hana. Biti na bandiko pinga bakongole bazawa piti. Basivele moko bote bakongomani. Bani na Rwanda bote hapa. Barwanye. Ai. Bagaya. Sogea. Barundi bote hapa Barundi. Banyarwanda rero. Banyarwanda muzita Kongomani na Barundi baducece. Banyarwanda. Nakwambia hivi ndugu yangu. Si mnajua kisi tunakuwa tunashakiana. Tunashakiana na Kongo. Tunashakiana na Burundi. Mnajua nye peke. Bakongomani. Tunashakiana na Burundi. Tunashakiana na Kongo. Na Kongo. Unajua kisi tunakuwa tunashakiana na Bakongomani na Banyarwanda. Unajua kisi tunashakiana. Muonyeshe namna gani tunakuwa tunashakiana. Usikunta Bakongomani na Banyarwanda batanga. Tunabwira kiri ku mutima cyane. Mnapiga na kasusu kuro. Weza Bakongomani na Barundi tunabasi kwa mbishie. Abanze. Muraba kwa Bakongomani muraricanye. Mwagawana kwa. Turatibeza kalima mutaro mutakana mutamugiku wa. Mwagawa Bakongomani. Mama ziliko kwa nyati kyose. Wabanyarwanda. Turabawajyanyi batamna kwa basoda. Kwa nini watushawishi? Kwa nini watushawishi? Kwa nini watushawishi? Kwa nini watushawishi? Wenye siasa mbaya. Kwa nini watushawishi? Watu wako. Kwa nini watushawishi? Kubera ikidukoreshwa bumwe. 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 Ona wenye siasa mbaya na wenye pesa ngo, jinsi wanavyo tushawishi kwa ajili ya faida zao, sababu hao ni watu wakubwa. Ona jinsi wengine wanatushawishi.
siasa mbaya kwa faida yao. Oh, kubera iki dukoreshwa bubi, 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 kubera iki dukoreshwa bubi.